Pa kas. Mo ena enn zafer pou demann twa. Bondie. Pena okenn sekre ant nou, non? Anfin, pa ke ti sas, non? To kone parfwa kan to koz kanpagn, kas danta, sipa ki, et cetera, la, sa fer mwa panse se enn manday, hein? Sa fer mwa panse ki se enn frod, enn larnak, hein? Dir mwa lafransizite, dir mwa. Kifer? Akoz pena okenn fre dinstalasion. Oh, we, sa enn. Akoz pena okenn fre de mansialite. Ok, sa de. Me parfwa kan to dir mwa bann fre avek labank, li tre, tre ba. Me sa kestionn mo mem. Hein, mo ekout twa, mwa. Me apre, si to dir mwa koumsa, avek la PlayStation, to kapav gagn enn working capital loan de 5 millions de roupies. Oh là là, mais qu'est-ce que c'est ? Mais qu'est-ce que c'est ? Mo pa konn, me mwa, mo pa konn personn ki donn sa kalite lof la. Alor, je t'arrête de suite, hein. Ok. Parski la, ti koumans a koze, ti koumans a yap, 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 j'ai pas le temps t'écouter, et tu racontes des insanités, là. Comme quoi c'est manday, quoi c'est manday, mais qu'est-ce que c'est ? Ok. MIPS et Visa, c'est deux professionnels. Professionnels. PRO, professionnels. Ils sont ensemble, ils ont marié piqué pour donner une solution de paiement à bann ti komersan ki pena masinn kart. Ok. Ok, et MIPS d'ailleurs, c'est lui-même qui fait bann servis digitalisation des paiements partou, partou dan Moris. Alor, c'est pas du n'importe quoi. Oh, ok. Alor, la PlayStation Max, eh bien, c'est une solution locale pou bann lokal. C'est tout. Dakor. Ki ena pou kestione? Me atansion, to panse mo pe dout twa, hein? Ah ben. C'est pas du tout ça. C'est juste seki vwazinn inn dir, hein? Eh, vwazinn to ekoute twa. Non. Vwazinn to pou ekoute. Mwa, kan mo pou koze, ayo, se pa kas sa ki li kone ladan. Selman kan vwazinn koze la, mi ekout li. Non. Dayer, ki to ti pe koze pou li koz ar twa? Kifer to ti pe koz ar li? Ayo, aret te zalouzri la. Se lakel vwazinn sa? Se seki dan gos la oubien dan drwat la? Non, pa kas. Mo pou al refer so soursil, sa move labazour la. Ale atann Josephine sa, Josephine! Non, pa kas, atann, bebe, atann donk.